Ani bumu Rithik Hasnu. Ang Manja Noraini, Monisa Hamlaigong rajini. Ani baba ni bumu Sri Dibladhar Hasnu, ani amai ni bumu Srimati Ranuja Hasnu. Inspire la hosibo khlaibala khlaiyamu, thikhabo ang first song thina. Ang la noha gabang dongya, dongbala baija se dongba, ang Haflong, Dimapur, Guwahati se dongba. Thikhabo oban time thiphrang Maibang dongba, ani abi jang bosi, Jumuli Hasnu thiyab jang. Olbaha, jini mairuma daogani diguriyaba, eraha Panimur ha mairum daoga diguriyaba, mel jaba. Olibaha angbo phaiba, Maibang ni thudi jang. Maibang thudi jang phaihi, Panimur ha horsi dongba, ode bonsong ko, khrip jadirao jangbo mithilaiba, sanilaiba. Olibaha, jini jadirao kho nulaiba go, abi Rita Kemprai thiyab khe. Bokhala khrip bo tharmaidu, makeup artist. Bo ang khe jajaobani, bo jing photo sugulai kha do. Badam man sugulai kha. Obala ani bo khnai lapsa labi kho, khnai khe lao khe jenba. Ba abi thu jajaoba bo, jini mairum daogan, abo ri majang abo dong lo thiba do busi. Busi thiyab karo khe thilaba. Ode abo busi badam man photo sukha, ode jadirao buthu kho sugulai kha, sanilai kha, jarni khrip se, ode sanilai hi, nalai ode yang ha, oba sugulai kha, sugulai hi, yang boleh no, de, mel la jamkha, ticket baikha, thanglai lakha, thikhabo abi la nalai ang contact khlaire. Hero jasang ajang, ning hero jasang, ning le hero look sida, thire bo. La ang la ole jetle interest nu giri, ang la ole bala. Ang de thikhabo ang la thikha lajibi ang de thija do. Thikhabo abi la thikha jasang ning majang bi, majang bi ja, thi nung le. Hai abi ang de hoi sama mithilaiya, ole bala lajibi. Ole thikha thikhabo abi la nalai ang ko sami do, nalai bo. Othi de ni hada jadu ni hada abi tanang. Serme mata chance nang thikha. Ode angbo singbai kha, ode monso. Singbai khe ang singbai kha, ode, nath nang kha, Rati khe singkha. Rati khe singkha, thikhabo tei thiba bobo. O jahi bo time ha nadi gan slangkha phulang phalao. O, Khanai Chem ha nadi ba, baigoba Mahurni bo, ani luguni song. Khanai Chem ha Khembar betha sang nang jab thiyaba song. Thikhabo bukhulang la bu phalao langkha. Gobo song khlai thiba, ode bonsong Dada Bul gobo thiba. Tane bobo mane go, finance khlaiba bisi sainba do, obani bisi jang la ang la khlaiya kha, ode yang ha, ode no, aniya, bisi la khlaiba la khlaiya kha ang. Thikhabo yang ode dong, ode no, donghi, donghi. Yang ha, Agim Raj Raj la, aro ang contact khlai kha, ning khlaima thiba thikha, om thikha ode. Ode yang ha bo gan sainphikha, Khani Khasaoma khe. Bo nung gan bo hamjaokhang. Ode yang ha, jing ode no, video khlailaima thangkha ode. Diphu ha no. Ada, waisoya thining dini, saojang, saojang dongba bubliha. Ada, waisoya thining dini, saojang, saojang dongba basaiha. Waisodu, ning khe ang khabaidu, baohi ang waisodu, ning khe ang khabaidu, baohi ang. Bede ning thinangkho ani khani grao khe aja. Ada, waisoya thining dini, saojang, saojang dongba bubliha. Diphu ha video khlailai khe, ode, malai khrip bo naibani, video khlai khlai ode, hamjaokha de, malai khrip bo hamjaokha na, yang aro interest langkha, ode nung aro khlaima ho baolangkha. Khlaima la baokha thikhabo, Agim Raj Raj ni la, musi di line giri bo nabo, ola gan sin rajabba, o jada bobo ang kho aro back to back laphiya kha, ode, Aram finance khoma thikhabo, finance khlaima thikhabo ang bo khlaiya kha, obani. Ang bo yang thaola kha. Yang ole no khlaima la mijing ladu. Ole mijing ya duha, ole dongkha, dongkha. Ole no dongkha, yang ha. Ole no. Ang abi da aro ang thibukha khlaiya kha thiba, oni ang khlaima thikha. Ode ar thikhabo, dada Newton jang contact khlaini sang thikha. Ode yang ha contact la khlaiba khlai yang ha ang bo number lada ekbar call khlaikha khlaiba la. Khe okhali la sali samya kha bo train ha dong thi dong da. Ode train ha dong thi da sali samya kha, ode noh phai khlaikha. Ode dada thikha. Om, gan de dong, nisi dance khlaima nangma thikha. Ang dance la ringya. Nohalai dino badi ala khlaibai la du thikha, ole bala ang bo dance la ringya thi. Bo slingba giribani. O jada yang ha, ole dei thikha de. Masai la bara maima thikha da ne. Bo thikha Surjamala dong thikha. Surjamala, ole no. Surjamala ni blaibi thikha. Surjamala blaibi thikha, ar bo contact khlaikha. Bo contact khlai dong da, thangkha ang bo Langthing ha. Langthing ha thang da, 2 din 3 din le slingkha do. Orani lugurao dong, Deepak, ode bonsong, bumu pula bosi dong, Langthing ni nagarao thu. Boisang jing slinglaikha, 5 jon 6 jon lai jadu. Boisang slinglaihi, jing ole Langthing ni nolai ha shooting khlaikha. Kaha dong thibo garao buthu, ang khe maya kha dithi lama thibala. Hai kaha dong thibo garao buthu, ang khe maya kha dithi lama thibala. Ani khaha dong khini garao riyaba, ning khe maya khade, dini bo thina masi gibisa. Haflong haiger bani ni hamjaomani khlaihi, lugurao mini du ang khe bidin thihi. TET exam pass jahi master jakhani, ani hamjaoma khe balao naikhaning duha. Bokho ar shooting khlaikha, bo release jakha, ole no, malai hamjaobani, ang bo khaja lakha do, raijirao support khlaibani, ole no help khlaibani. Khaja lai, on, alam khaja kha, ole khaja hi, dada khe ar, dada Newton khe ar call khlaiba kha. Ar dong na gede kha thiba, dada dong, masi dong thiba, ole bo, dong thibani, ang bo, nadi kha ang thikha. Dong thibala, dongma galaidu. Jing Langthing khlaibla Haflong haigerba. Are neba, yang ha khlaiyabla dongma galaidu. Dongma galaidu, kho, ar khlaima nalai no. Khaja, khaja bala, ar khlaima thikha, ar mo neba, Umrangso phaikha. Umrangso phai dong da. Olin khlaikha, Sira Bijang. Sira Bijang jang khlaikha. Ora, ola police ni ba. Habsao ha gini jang dongma, saomi majang nailaba. Dongphuya ang jini ada, sainsi ning jang de gaohi. O habsao ha gini jang dongma, saomi majang nailaba. Dongphuya ang jini ada, sainsi ning jang de gaohi. Video slamkha bujang olin ora bo hamsini, hamsin raijirao hamjaolakha. Ojada ang bo yang ha ar khaja daokha. Khaja hi kathai dongkha olin no, olin no video khlaikha, ang bo noh phailakha, ani khusi ang bo thanglakha, ang bo private job khlaibani, ani khusi thanglakha olin no. Dongkha yang olin no. Artist rao buthu, olei gadain gadain artist rao buthu, isi call khlai bukha ang khe, olei khlaima thikha. Dei thikha, o yang hala, moina di thiyaba khlai bukha. Yang ha moina di khlai album jing na kha. O, Garo nini maino thi. Garo nini maino thi khlai bukha olei no. O khlaiba hamsino. Bo Garo nini maino thi video khlaikha, bo video khlaidana bo laikha, ode rajirao ni song bahut support maikha, aro pura view bo badam badam maikha, on hamsin khajakha ang bo, ar khajakha, ar khlaima kha baokha olei na. Bo song la Babeni jang Bibon rajabba, hamsin hamkha. Ang baino kha, ang dinsa sibo ang naidu ar kha, khnabo khnadu bo gan khe. Ani hello dongbo khusi den bang. Baino hambi. Khajabo khajakha bo song le baino hamdokha. Ode olei ni yang ha phaikha, Maibang ni. O niya Maibang niya. Binali ni. Nokhabling, Nokhabling. Nokhabling khlai bukha le, Nokhabling khlaikha, baino orano, Haflong ano. Haflong khlaihi, olei no, yang olei no, back to back phai phalangkha do, yang olei gejer hala angbo sramyabani, khlai phiyakha. Angbo private job khlaibani, ijang jang thangladu, ojada angbo khlai phiyakha. Ode ko duha upcoming phaiya bola dong, olei no khlai phalangma bo hi ang asa jaladu. Ar nisi hamsin nainang bo hi ang asa jaladu nisi khlai phu. Ang shooting khlaibani yang ha ani lifestyle bo geben jalangkha. Bethikla geben jabala, mane go mananglai ijang jang daoiba suliya, masi respect jang daoima nangkha. Ar mananglai ijang jang khamba suliyakha. Manangsi khamba nangkha. Manangsi thangma nangkha, gaindai phungdai bo geben jama nangkha. Malailai malangsi, gainya khabo malai, inaba thijaona khinladu, obani ragaosi dongma nangdu, ragaosi thima nangdu, olei jalangkha. Aro asaba thangkhabo malai hero thitharang da selfie ladu, oba ha lansi jaladu, obani hamsi dongma nangkha. Olei jakha do. Ani ojang song rajirao da, mane ang balaidu siyang khlaima, khlai phalangma, olei no nisi support khlai khala, hamdao nang bo hi, ang olei no asa jaladu, duha bili khlaiba, olei no support khlai khala, ang bo bol mainang bo hi ang asa jaladu. Nisi support khlai khase angbo aro bo khlaima mijingma, aro ang khlaibo khlai phalangma. Nisi support khlaila angbo mane bor jalangma sti. Obani nisi support khlai khala angbo khajadu si angbo khlainang bo hi ang asa jaladu. Juthai, ani bumu Ritik Hasnu, ang ani interview khe naihi nisi bede jajaokha, hamjaokhade like, share, comment khlai, ode Newton Langthasa channel khe subscribe khlaima dabala.